Enfin, surtout nous, l'écrou est allé à toutes les éditions de son existence. Et puis, quoi? Qu'est-ce qu'on me lance? Oh! Je crois qu'on peut annoncer ce soir que Exposine, malgré la pandémie, aura lieu cette année et aura même lieu le 20 et le 21 novembre. 20 et 21 novembre 2021. 2021! Facile à dire, c'est là que ça aura lieu. Ça sera à la SAT d'ailleurs, rien de moins, à la SAT 20-21 novembre. Notez tout de suite cette date. Oui, je qu'entends qu'acoustiquait, j'ai un rendez-vous. 20-21 novembre 2021, ce sera la date pour la 20e édition d'Exposine, rien de moins. Et poursuivons cette magnifique soirée, gracieuseté d'Exposine d'ailleurs, parmi ces événements parallèles. Il nous reste 6 personnes, et ensuite, pourquoi pas un petit micro ouvert, si jamais les gens dans la place ont envie de lire, et si même peut-être ceux qui ont déjà lu veulent retourner. Qui sait, la soirée est à nous, maintenant qu'on sait que tout le monde est double vacciné ici, qu'on peut chiller pas mal longtemps. C'est parti! Donc, 6 personnes, et on commence! Sans plus attendre, avec Virginie Beauregard D. Original! Première poète originale à avoir été publiée à l'écrou. La seule unique. Virginie Beauregard D. Bon. Je sais vraiment pas par où commencer. C'est la soirée la plus confuse que j'ai vécue depuis longtemps. Alors, je vais passer le micro à Jeff Nadeau, qui va faire une expérience. Je pense qu'on n'a pas assez entendu de Larouche ce soir. Et en disant simplement son nom, il se réveille. Bienvenue à la deuxième partie! Ok, moi mon préféré de Larouche dans des longueurs dans le Styx, c'est... Merci Virginie. Facile à dire. Salut. Mon préféré, c'est pendant que les viaducs s'égrènent. Si je le fuck, c'est pour toi. Ça va être fait. Alright! C'est en bas, toi? Êtes-vous là au bar? Oui! Ouais! C'est reparti, là. Ouais! Ouais! On repart. Alright? Ouais! Pendant que les viaducs s'égrènent. S'égrènent, qu'on dit. Pendant que les viaducs s'égrènent. JS, merci pour tout. Je vais me retenir, déposer mes vidanges grégaires autour des arbres, attendre le pire, sans trop savoir pourquoi. Non, ça part trop. Ah ouais! On repart! Non, on repart solide! On repart pas! Ah non, on repart! Je vais me retenir, déposer mes vidanges grégaires autour des arbres, attendre le pire, sans trop savoir pourquoi. Discuter cocktail molotov avec les enfants pour qu'ils s'endorment bien gentiment. Aimer comme un flip de scène. Pile ou face, vite de même, un flip de scène. Pendant que les viaducs s'effritent, je vais me retenir de me fragmenter comme une grenade dégoupillée. Des statuts Facebook comme des médés du bateau Yves de mon cul. Juste pour toi, acheter des bijoux avec mes points RBC.
Des excuses avec mes poings qui veulent varger dans des matelas avec du cash en dessous, du crack, pis des nougats mous, des mots doux, imbibés de gaz, des caisses de bouse, pour les défavoriser. On a besoin de rêver. On a besoin de rêver. Pendant que les viaducs s'effondrent, je suis là. De l'amour en dessous du bras, des décombres, des addictions, des afflictions, à attendre que tu me renverses encore avec la carriole de ton sourire. Je patiente comme un tata. Je patiente comme un tata. Je ramasse les débris, mes gravats, même si je devrais pas. Jean-Sébastien Larouche. Pendant que les viaducs s'égrènent. Et c'était la première partie de Virginie Boisgardé. Je regrette pas. Ok, mes éditions des Crous, je les ai vues naître. Tout croche, puis moi j'ai continué d'être tout croche, puis voilà. Il y a plein de monde qui continue de vouloir, puis de chercher. Puis c'est la seule qualité de ce monde-là, de pas arrêter de chercher. Fait que là, j'ai le goût de me planter. Comme pour laisser la place au reste d'exister. J'ai rien inventé pour parler de vous de toute façon. Ça sert à rien. Je recommande la vie à tout le monde. L'auto soulève les feuilles mortes sur son passage comme des canettes derrière le cortège des mariés. Notre île brûle dans un désert où le rose frôle les arbres. Des couleuvres sortent de tes bas. La rue est un vieux journal dans lequel les gens se lamentent. Sur le vélo rasé des jours, en bas des photos des peines perdues. Je sors de l'autobus entre la nuit et le matin. Les lampadaires éclairent le long chemin de rien, disponible au danger. Je suis fatiguée comme il faut pour tiédir l'ambition. J'ai cherché la lune entre deux chevreuils tués. J'ai trouvé tes yeux d'épices. On avait calculé tous les angles du désastre, mais les étoiles sont tombées quand même. Sur une soupe démodée, le fond de l'étreinte mal lavée. Les steaks soignent mal les pieuvres. Je te prends, comme on allume un chandelier de viande. Le matin s'égrène sur ton balcon, les muscles de mes cuisses se mélangent à tes draps froissés comme un vélo glacé. Ça y est, je sais. Nous ne ferons rien. Nous regarderons les molécules de tes... neiger sur tes idées, comme on regarde un film d'amour, en pantoufles dans ta tête, à jouer à peu de choses. Se regarder être en vie, glisser sur le sel qui est tombé dans la cuisine. J'ai des restes brillants dans mes souliers, un rêve au bout des ongles. J'attrape un instant de douleur que tu avais échappé quelque part. Nous repartons nez à nez avec les heures écartelées. Les maisons ne s'effondrent pas. Elles se déconstruisent comme des idées qui se démodent au soleil. On coupe la clôture de fer forgé pour en installer une autre, plus industrielle. La laveuse est une bombe sanitaire au milieu de l'appartement. Les tiroirs s'ouvrent sur ma jeunesse en panne. Les oiseaux repartent faire le plein loin de la terre, écrasés par nos pieds. J'avale une lumière, et puis deux. Autant qu'il en faut pour arrêter de pleurer des perdrix. Jusqu'à ce que les percussions improvisées nous rappellent la beauté des choses.
La rivière sort de son lit sans se plaindre. Je ne replace pas mes couvertes. Nous nous suspendons à la corde à linge de l'horizon pour attendre le début des temps. La sueur du jour tombe sur tes joues d'espion. Je dessine les yeux fermés de la jeunesse qui glisse sur nous comme du savon noir. J'échappe mon crayon dans l'eau nostalgique de la fin de l'été, puis je couds mes cernes au sol qui le frôle. J'en fais des termitières, des petits monuments à tous les vivants que j'ai connus. Il y a des bruits. Des camions découpent la ville et je déballe mon cœur sur la litière endormie des gens. On a abandonné le silence. Dans la pompe d'un enfant voleur, la musique est montée vers le nord. On la retrouve plus. Comme l'enfant, d'ailleurs. J'enjambe le carré de lumière installé comme un lynx sur le plancher pour retrouver le territoire escarpé des doutes et de la révolte. Tu me dis que l'odeur de la terre et des sapins mélangés te laisse croire à la beauté. Et la planète prend feu dans l'eau. Pareil à un écrivain qui aurait éparpillé ses notes dans l'une des barques nocives du progrès. Voilà. Qu'elle se coince dans ma gorge étroite. Je ne dis plus rien. Je n'avale plus rien. Du ciel de vanille qui arpente le soleil. Nous regardons ce qu'il nous reste et constituons un trésor. Nous échappons ce qu'il y a entre nos mains parce que nos muscles n'endurent plus le matin. Je pense que la journée ressemble désespérément à ta boîte d'allumettes mouillée. Mais je te le dis pas. Je compose plus de bouts de ficelle qui risquent d'étrangler le jeu. Tu me tends les bouteilles qui flottent sur la galerie et nous nous en allons avec la terre sous le bras. Nous sautons au-dessus d'un fil de pétrole qui traverse notre course et tu craches sur des restants de psychotropes les bouts de nuit que tu gardais. La rivière poursuit sa route comme nous et la ville se construit à la vitesse de nos pas, tandis que je trace les contours de ma main sur ma poitrine qui s'envole et se dessouffle. Comme autant de colère et de joie. Des bouées susceptibles de flotter sur le reste des heures. Des larmes remontent des craques du plancher jusqu'aux berges mal entretenues de nos yeux. Elles diffusent l'histoire du monde. Sur nos visages immatures, nous gardons éteintes les lumières dépourvues d'os et avançons vers nulle part. Je croque ta langue pour en faire des continents. Nous sautons de l'un à l'autre. Tu repousses les couvertures de l'ordre public et nous nous relevons vers aucun sommet pour échapper au cours des événements gâchés par quelques pelures de fruits laissés là. La distance qui nous sépare s'évanouit dans le beurre glacé de nos corps, comme moi dans la salle de bain dans la nuit de lundi à mardi. Et le jour entre nos doigts se confond avec la traînée des avions. Et nous veillons sur l'accélération des choses comme on garde une tradition, édifiant des îles de rien pour croire au monde, comme on mord une main. Je vais finir avec...
comme niaiseux, puis je sais pas c'est quoi la page. Mais c'est juste parce que Carl, il en parle tout le temps. C'est l'homme sans bras. Tu peux-tu venir lire? L'homme sans bras a encore... L'homme sans bras a encore perdu son sac à dos. C'est ça le poème. C'est quoi le poème final? Il y a une suite. C'est quoi la suite? Ce livre-là, Jean-Sébastien m'en parle à chaque fois qu'il me voit. Parce qu'il est traumatisé, parce que j'avais mis des bouts de papier collant partout sur tous les dessins, puis il fallait qu'il les transfère en scannant, puis en élaborant quelque chose qui avait de l'air de quelque chose. Parce que c'était vraiment bricolé. Puis on a travaillé dessus très, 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 très longtemps, probablement plus longtemps que n'importe quoi. Puis voilà. Ouais, il y en a beaucoup. Il y en a beaucoup. Je sais pas quoi dire. Ça a commencé comment ce livre-là? Oh! Avec sa barbe noire. Ok. Avec sa barbe noire, il arrache à la lame. Non! Non, ça ira pas plus loin que ça. Nous sommes tous des petits garçons qui rêvons de lilas en fleurs. C'est quoi après? Il faut se laisser le truc. Ok, comme au cirque, je capote, merci. Comme au cirque, je dompte les sauvages effrayés. Un animal est endormi sur ton sac d'écolier, pris entre les lèvres de ton demi-sommeil. Le matin perce dans la peur du café ou des attributions de négligence. Le terrain force le présent à s'apprêter de naître, mais tu respires encore innocent dans des bras de caresse. Mon ami a une perdrix dans chaque œil. Il tient son arme serrée contre lui. Et ce lapin qui court partout. J'espère qu'il y a bien des lapins qui vont courir partout encore, parce que sinon on va mourir. Et on continue! Après Virginie Beauregardé, avec Emmanuel D. L'homme sans cul a encore perdu sa couche. Merci. Je pense que c'est mon meilleur, ça. J'ai jamais écrit c'est pas que celle-là. Je suis ici pour continuer, mais presque rien, dans la fucking somme de mes F d'école. J'ai été le faussaire jusqu'au fond des choses, et sous mes fautes, la fonte ensevelie, comme une parole de tôle et de ferraille faite de la répétition de mes carambolages. Mais tu sais, je te vois dans mes rêves de déchéance, j'ai des bras pour abattre la poudreuse et des lèvres qui ont l'habitude du gel. Et j'avance dans la tempête avec dans les pieds ces bottes dont les trous me ramènent au dégodeau de la banlieue de mon enfance et à cette bouche trop petite pour avaler les lumières. Et j'avance dans la tempête, à peine sorti de mes tonneaux d'ivresse, relevé de mes débarques de brou, il y aura toujours un vent précis pour souffler les petites prières, les mener à bon port, sur les routes laminées de neige folle.
J'avance et ne regarde plus derrière, défile sous mes yeux le filtre monochrome du temps perdu, sans cesse mes carnets s'ouvrent et s'envolent en photos au coin brûlé que ma mère accumulait dans l'espoir de me voir grandir à la maison que j'ai abandonnée, comme la carcasse de ce char scrap laissé derrière, parmi les débris de mon nom. Les pieds mouillés de trop de pleurs, je traverse le lac Poulain, le lac de Raps, mes étendues d'échymoses hors sentier, sous le ressac des familles déchues dans la tempête, j'avance. Je creuse ma toux et t'espère de l'autre bord de mon bordel de vie maganée. Je close my eyes et tu es là, c'est une chaleur que j'accepte quand je suis au plus bas et que les habitudes me détruisent à feu doux, pendu aux cailles. Et j'implose dans la tempête, je quitte un songe qui ne me contient plus, je répète mes tropes on repeat, les mêmes shit, punch-up et drogue, révolte et amour kitsch. Sous les drapeaux de fortune, je falsifie les thermomètres, un cimetière de ciment où je peux croire la survie possible. Car j'ai trop longtemps été ce rite de passage, t'espérant again, je voudrais remonter toutes les horloges d'un trop vieux continent, oublié dans ta poitrine. Je ne capitule pas, même si la tempête dure. Sans fin, je sais que je suis le screw de mon corps, que j'habite mon propre bourreau. Dans la tempête, toujours, je cherche sur quel chemin laisser les traces de mon passage trop lourd, sous quelle neige aller allumer des lampadaires en espérant l'incendie, le dernier de mes désirs. Je suis presque un homme maintenant, persistant parmi mes peines, du portrait au paysage. Je suis ce lieutenant des misères à des lieux de mes rêves, laissé au coin de l'accident, là où les fleurs dorment dans la mousse mémoire, pour revenir fleurir l'hiver vaincu. Et moi j'irai ainsi haletant suivre mes pompiers de fatigue, jusqu'au bout des casernes du corps dormir moi aussi. Dans craintes et calculs, mes cadavres parviennent encore à connaître l'extinction. Car on s'en sort pas, les vents reviennent toujours voler nos feux. Et moi, je reste cette corde de bois pas assez sec pour l'incandescence. Une nouvelle dérape! C'est tout. Solide, solide. Et maintenant, au domaine des absentes, je vais lire un petit texte de quelqu'un qui va peut-être venir prendre ma place. Le signet est déjà là, t'as juste à lire. Bonsoir groupe, j'étais pas censée lire, mais je me pose une question. Je me pose une question, est-ce la fin d'une époque? Puis quand je pense à la fin des activités de l'écrou, je me dis que la partie des véritables guerrières et guerriers commence exactement maintenant en fait. Elle est des nôtres, elle a bu son verre comme les autres. Elle est des nôtres, elle a bu seule comme les autres. 20-something, assise devant un seul shot de tequila. Une chandelle suffira pour le vœu que j'ai, 36D et toutes mes dents. Tu ne m'entends pas quand je me paye une tournée. Circularité alcoolique de la main à l'œsophage. Pauvre petite fille pactée parce qu'à jeun tout fait trop mal. Je suis assise sur ces pages et tu voudrais me lire. Qu'est-ce qu'on fait avec ça? Il faudra que tu me déloges. Excusez-la. Bonne soirée à tous. Et un autre poème de l'absente. Constat. Quand je regarde l'état de ma thèse, j'ai envie de partir en burn-out. C'est comme partir en Floride, mais c'est moins loin. Audrey, la coquille des verts! Et maintenant,
on passe à... En présence, ciel, en direct, live, devant nous, devant nos yeux, Rose et les séries. Salut. Je suis vraiment contente d'être là. Mixed feeling. J'ai pété mes lunettes. J'ai acheté des lunettes hier. Ils étaient neuves. Ils m'ont coûté très cher. Puis aujourd'hui, tout le monde qui les a vus péter m'a dit « Ah, c'est sûr que tes lunettes sont pétées. » Comme quoi, il y a des choses qui changent pas. Fait que... Ben, je suis là avec vous autres aujourd'hui, puis j'ai encore le même sentiment d'angoisse, puis de plaisir, puis de bonheur, puis d'envie de pleurer, puis vous êtes beaux, je suis là depuis le début avec vous autres, puis je vous aime toujours. Merci. La deuxième branche, fuck off, je le connais par cœur, fait que c'est un poème, on est là pour lire de la poésie. J'aurais voulu écrire le chant du monde. J'aspire maintenant à devenir comme ces plantes qui repoussent par le cœur. Le chic de la tristesse commence. Nous avons dans les muscles la mémoire du meurtre, l'art de s'enfuir à la verticale. S'entendre est une tâche de corps à corps, la seule extase possible s'éveille dans la violence. Et nous savons le goût du métal dans la bouche, sa lente dissolution dans le sillon des joues. Nous étions faits pour avoir faim. À tous les jours naissait cette sublime apocalypse qu'on en venait à la désirer ardemment, jusque dans les obscènes conditions de son apparition. Nous ne reconnaissions le monde qu'à sa perte et à l'évacuation de toutes nos attentes. Adultes chétifs, gavés d'amphétamine. Je me vois soudain confondue avec ce qui s'inscrit en creux, en vide, le négatif du réel, quelque chose de misérable. Ce qui me regarde me trouve laid. Ce qui me regarde abrite une douleur nouvelle. Je me fais des plans de survie, des plans de fuite, des jardins. Les oiseaux mangent la tête des fleurs avant leurs éclosions. Personne ne prendra soin de nous. Cela semble clair maintenant. Nous marcherons dans la poussière des rues et tu iras devant transpercé de lumière, avec pour seule robe la beauté de tes joues, rose inimaginable. Voilà déjà cette fin qui nous attendait, absurde et totale comme un ciel. Atteindrons-nous enfin notre propre stupeur avant de disparaître? Un bruit, une main à la fois, l'audace de se commettre. Merci. Rose et Siri! Encore à ce jour, la seule personne à avoir gagné un gros prix pour les coups. Je sais pas si ça en dit plus sur les crews ou sur les comités de pairs qui remettent les prix. En tout cas, je vous laisse ça. Voilà! Donc, un autre, il en reste que deux au domaine des absents. J'oublie ma tête, j'oublie de grandes choses. Ma tête est encore en vacances sur une plage. Je ne la trouve plus. Je suis revenu, mais je ne la trouve plus. Je ne sais pas quoi faire. Mourir demande du temps. Je déboule les escaliers depuis mes 12 ans. L'école, les mauvaises notes, la discipline. La prof de secondaire 4 qui me dit que je n'irai pas loin dans la vie.
les filles, une chance qu'il y avait les filles, une chance qu'il y avait l'été, une chance qu'il y avait la piscine. J'aimerais me baigner encore chez les parents de mes amis. Je l'entendais bien avec les parents de mes amis. J'oublie ma tête, j'oublie de grandes choses. Je n'ai jamais eu un vrai travail. J'ai coupé du gazon, j'ai vendu des popsicles, j'ai lavé des toilettes, j'ai 29 ans. Ma tête est encore en vacances sur une plage. Ça n'a pas rapport, ça n'a vraiment pas rapport. Je n'ai pas eu assez de temps. J'ai tout le temps menti, j'ai tout le temps fait semblant, j'ai encore 12 ans, je déboule encore, je n'ai pas mal, j'ai perdu le goût des escaliers, j'ai perdu les journées d'automne, j'ai perdu les moments, tous ces soirs devant la télé, devant des émissions dont je ne me souviens plus, tous ces drames qui ne sont plus là, toutes ces journées de congé à regarder dehors, à penser à manger, à penser à dormir, à penser à aimer. Je me souviens des parties de sous-sol à la vie et à la mort. J'étais un jeune épais, je le suis encore. Je me souviens de la Wildcat 10% et de tous ces milliers de livres de ma mère pour aller me saouler n'importe où, n'importe comment. Les fous rires, les milliers d'autobus, aller-retour jusqu'à ma chambre à coucher, tout seul dans le noir, des milliers d'autobus, à me dire que je n'aurai jamais d'emploi de vrai monsieur, que je n'aurai jamais d'enfant parce que ma tête est encore en vacances sur une plage. Ça n'a pas rapport, ça n'a vraiment pas rapport. La peur de mourir à chaque jour, la peur de le voir partir à chaque jour. D'accord, on ira en Islande. D'accord, on ira en Espagne. D'accord, on aura des rêves, des projets, plein de projets. D'accord, je réalise que je ne vais plus à l'école, que je n'irai plus jamais à l'école, que je vais plier et déplier un chapiteau toute ma vie dans un parc. Déplier mes regrets, déplier les matins, déplier l'amour, coincer l'amour, toujours coincé. Déplier les escaliers, un par un. Tranquillement, pour les débouler tranquillement, pour regarder, encore une fois, ton lobe d'oreille, une plage à la fois, une plage de toi à la fois. Jean-Christophe Réel! Et maintenant, on retourne au rayon des dans la salle avec nul autre que Sean Coton. Merci le Rubédor. Hey, pour vrai, merci à JS et à Carl pour ces 10 crises de belles années-là. Il y a, je pense, 12 ans, j'étais sur le même stage en train de lancer ce livre-là. Ça n'a plus aucun crise de rapport avec qui je suis, mais je vais vous lire des vieux poèmes. Et donc, tiré du recueil au pire titre de tous les temps, Jean-Pierre LSD. Et Jean-Pierre LSD, c'est la faute de Véronique Lambert qui tombe. Tu m'as donné de l'acide pour la première fois de ma vie. Bon, lis le poème. Lis le Christ de poème. J'ai dit... Merci, Juliette. OK. Hey, pour vrai, voyelle, parce que je ne lirai plus jamais de ma vie, puis on s'en calisse, mais je ne lirai plus jamais. Voilà. Non! Fuck you, Renaud, je ne lirai plus jamais. OK. Hey, soyez solennel, tabarnak, c'est la fin de l'écrou! Merci. Lis le Christ de poème. Voyelle. J'ai dit, je pense que chimiquement, tu es mon âme. Ta vase avançait dans le fleuve avec minutie, et les glaciers d'une lueur 100 fois retentis. La dernière fleur de chanvre était tombée dans la boue. Au retard de la nuit, restait rien que le sourire assombri de ta paume au cinéma. Je me souviens, tu n'avais pas de corps. Tu n'étais que ces lunes tombant sur le reste de ma vie, dans toutes ces chambres auxquelles je tentais d'appartenir. Et dans l'hiver, l'air était lourd de ton parfum rose d'héroïne,
qui chauffait ma bouche aux mêmes températures que certaines parties du soleil. Tu jouissais et je pleurais à des amandes mauves. C'était fuck. Le regard perdu sur les surfaces, dans les chaises éclatées avec la pluie, la vodka et les anges que mandaient nos machines bouillies, c'était à la guerre comme à la nuit. Tu changeais de couleur, je mourais d'images. La lumière noire était pleine d'étoiles dans ce monde de danseuses, coquerelles et gratte-ciel. J'avais les bras pleins d'étreinte. On était des profonds puits de lointain. Nos lèvres pleines voulaient baiser tout en tout. Et chaque nuit, j'ai prié. Or, j'espère que nos bouches auront d'autres commerces de lumière et que sans courir sous les orages, nous grandirons encore. Sinon, le bois mort flotte et je pars avec lui. J'ai compris. Tu as toutes les robotiques du désir. J'ai retrouvé la bière tombée du ciel comme une écharpe sur mon dernier jour. Voulais-tu des fleurs sur ton sommeil lourd de mon corps? Tendre, ami, habillement endormi sous les heures déliées de nos viandes. Ça doit être le vent qui t'a semé dans mon cœur, boueux cœur d'homme en complet de cacophonie. Mes rêves ont toujours voulu dire « je t'aime », mais j'ai éternué la lumière dans l'eau de nos traits. Excuse-moi, c'est à cause de l'odeur des autos de police, stationnés dans l'ombre devant l'histoire de nos maisons. Depuis, mes mots ont toujours voulu dire « ciao de mon cœur, beauté ». Merci. Sean Coton, mesdames et messieurs! Bravo, bravo, bravo! Un trait court au rayon des gens qui n'ont pas lu ce soir. Ça va comme suit. Et je n'ai pas du tout préparé de mise en scène. Mais oui, c'est correct, les poèmes d'amour. Attends! Je t'aime! Je t'aime! Mais c'est comme se tenir tout nu sur un terrain de paintball et crier Fuck Alors! Alors, l'avant-dernière personne pour ce soir, en live, dans notre visage, devant nous, en vrai, on aura JF Nadeau. Non, c'est pas un photographe, c'est un historien. Hey, moi, je trouve que ça manque de Carl Bessette ce soir. Mon préféré dans Comme faux de Carl Bessette, c'est Je veux être muet. On va essayer ça. Salut tout le monde. Ok, Carl Bessette, Je veux être muet. Salut Carl, merci pour tout.
Je veux être muet. Un jour, on aura 1000 ans. Non? Non? Il est pas à l'aise. Je veux être muet. Ces pages, les pages sont dans le milieu, hein, à l'écrou, c'est 50. On va essayer ça. On va revenir à Carl Besset. Je trouve que ça manque de Maud Veilleux un petit peu. On est dû pour un petit peu de Beauce, non? Oui! Moi, j'ai eu envie de lire ceux et celles qui ont été écrits et publiés 3 fois à l'écrou, c'est-à-dire Maude, Virginie et Daniel. Tough crowd. OK. On y va. All right. OK. Lascar les Murennes, je vous conseille, il faut y retourner. Ouais. Oh, vraiment. Maud, es-tu encore là? Ah, t'es là. J'ai vraiment trippé. Moi aussi, je suis beauceron, j'ai pas de l'air, mais moi aussi. Moi aussi. C'est juste que je le cache. OK, let's go! Je pensais faire un recueil sur la Beauce. C'est ce que j'avais dit au calque, mais là, Alexandre Dosti l'a fini avant moi. La Beauce, 2 points. J'y retourne des fois. Les pick-up grandissent. Il y a des humains, des animaux, ils s'entendent bien parce qu'ils se ressemblent, mais c'est toujours les mêmes qui finissent sur les hoods. J'ai vu une étoile filante en char. C'était dans le temps que je souhaitais passer ma vie avec mon ex. Ça n'a pas marché. C'était aussi bien. Beauce, pas merveille. Nissan Sentra, Kia Forte, Toyota Corolla, Mazda 3, Hyundai, Elantra, Subaru Forester, Murano, Subaru Impreza, Toyota Prius. Les glaces sont montées sur la route. Vous pourrez jamais flyer trop fort. Ça, c'est quelque chose. Le 3 de Lascar, les Murennes, écoutez ça, ceux qui sont encore là. Vos choses. Pisser dans la toilette la plus sale de Saint-Georges. Mélange de tristesse et de honte, parce qu'elle appartient à quelqu'un qu'on aime. Très fort. 4. Les 2 bars démolis, des terrains vagues de souvenirs. Les gars de l'hôtel font ami avec les canettes de Bud, seuls dans le garage. Avec les consignes, ils s'achètent rien de bon pour la santé, juste du stock pour appeler le 911. Quand on se croise à la caisse, on se rappelle nos noms, on se dit que le party est fini, qu'on est devenus des adultes sans s'en rendre compte. 15 ans plus tard que la moyenne du monde. Mais que nous, au moins, on les a vus, les soleils se lever, et on a su qu'il a déjà fait beau ici. Avec vos pannes d'huile, vous flattez des chats. Vos chars de démol pourront dormir le ventre plein de vos caresses. 6. Pour Pâques, j'ai tiré de la carabine à plomb avec mon frère. Une bouteille de Bacardi, Breezer et 4-5 canettes de thé glacé au canneberge, plus beaucoup de trous dans la neige. 7. Pas touché sa peau depuis peut-être 15 ans. Mais là, c'était juste pour lui enlever un point noir. 8. Autour de 1994. On jouait au gars attrape les filles et j'aimais mieux regarder.
9. Vallée de la Chaudière. Du silicone partout dans toutes tes craques, sur tous tes chars. La pluie rentre pas, ni la neige, ni l'amour. Puis quand t'en auras fini avec celui-là, tu pourras le sacrer dans la rivière pour réclamer aux assurances. 10. Un tournevis pour starter char. J'arrête de fumer en mangeant des gobstoppers. La go est longue, assez longue pour qu'on croise des morts aux 4 stops. Des chars fantômes, des chars cochons, des chars de morts aux courses, des chars de l'au-delà. On roule dans les fonds. On tombe sur rien, on mange plus, on fourre pas. On n'a jamais fourré. Même pas passé proche de. On y a sûrement jamais pensé, on n'avait pas le temps de penser, on parlait tout le temps. On parlait un par-dessus l'autre, l'autre par-dessus l'autre. On écoutait nos voix qui racontaient la même histoire en parallèle. On roulait sa go plus vite d'un boss, plus vite d'un croche. On commençait à crocher. Quand ça a fini, on a dormi 3 jours en ligne. 11. La personne qui n'est pas là est là. MDMA. 11. Plus capable de dormir. Twin Peaks saison 2. Un cauchemar sur fond de reste de soirée heavy. Je grattais dans le mur pour le traverser. Passer à travers le mur pour aller dans la chambre d'à côté. Pour dormir sur un autre plancher que le mien. Dormir sur ton plancher. Ton hostie de beau plancher. Gratter au bord de ta porte. Jusqu'à ce que tu l'ouvres. Parce que j'ai le cœur qui bat comme un élastique qui lâche. Merci Maud. On va arrêter là pour là. Magnifique. Je pense que ça manque de Daniel Leblanc-Poirier, là, vraiment. Et on va y aller avec Zou. Mais ça manque de Jeff Nadeau. Ouais, Jeff Nadeau, là. C'est un drôle de gars, mais sa poésie est correcte. Ça, c'est plus tard. OK, on va y aller avec un peu de Daniel. Avec, je sais pas si vous avez lu Zou, mais moi, mon préféré, c'est Steve, là-dedans. Donc, on va se lire Steve. OK, Steve. Daniel Leblanc-Poirier. Une de ses paupières tombait comme un avion en panne dans l'overdose caramélisée. D'un gâteau en mescaline, il restait de lui, au pli du coude parfait, un incendie qui servait le gaz, où les lettres d'amour sont retranscrites. Il disait « Mon cerveau émet des bruits de western sandwich et tunait la radio sur le poste de la pause. Avec une petite pipe, il trouvait les voix camouflées. » Non, j'y crois plus. J'arrête. Non. Je suis pas de même. On va y aller avec Jeff Nadeau. OK. J'aimerais ça dédier ce poème-là à Elkana Talbi, aussi connue par la force des choses sous le nom de Queen Ka. C'est elle qui m'a dit, ben oui, mais... Ouais, c'est ta sœur. Ça s'est donné que c'était comme l'amoureuse de mon éditeur. C'est mon ami aussi! Ah ouais, c'était ton ami. Alors, merci Elkana. Grâce à toi, je me suis dit... Alright. Alors, Non, mais tu l'es quand même. grâce à toi, Elkana, la parole est reine, tout simplement. OK, les gars, je vais vous laisser ramasser avant de poursuivre, là, si vous avez... Ouais, j'ai aucun problème avec l'impro. Alors, ouais, c'est cool.
Une nuit. Ah, pire que ça. Maureen a pris le lampadaire pour la lune et sa mère pour une autre femme. Insomnie maligne, clonage des pommes dans le screen, TV qui plisse le front, colère immense, moton plexus. 61 ans, pas d'enfant, ma mère zombie, soins à domicile, mon cul, oui, on est tellement déjà demain. Au matin frette, rien d'ordinaire, l'impensable au IGA Extra. À la caisse numéro 3 de Maureen, pourtant celle des 5 articles ou moins. Un line-up couleuvre plasticine roulé bien longtemps, fini en tas dans la section jamais claire du Javel et de la bouffe à chat. Et au comble, la direction de l'épicerie a insisté pour que tout le personnel de l'Halloween se déguise. À sa 3 dans le jus, mais dans le jus. Maureen sue du casse de fée des étoiles en carton, défend son costume féminin à coups de bâton, baguette, séparateur d'items. Puis dans l'antichambre de sa 3, Excel du Russell, crunchy lundi, tous les yeux se posent forever en paix sur le glam du vide. Claude Dubois et Cristal Alette. Claude Dubois et Cristal Alette. Point d'orgue au calvaire, clou dans le cercueil ou deuxième chance, dans l'antichambre de la 3 de Maureen, aux spéciaux têtes de rangée, Chips Ahoy! Son idylle de juillet, feu d'artifice du Japon, un ami d'une amie d'une amie, pas tout à fait prêt pour aimer. Clément, belles dents, cheveux peignés en veuf, pas grave, 2 jobs, nettoyeux de fournaise, pitcheux de bagages. Il tient son pain comme un bébé, mets-moi dans mon petit panier. Maureen se penche dans une feinte de pétage de rouleau de pièces. Prend une sniff de marker noir, pas faire peur à l'homme, pas faire peur à l'homme. Sorcellerie. Trouves-tu aux enfants à soir? Tit. Non? Tit. Moi non plus. Tit. Qu'est-ce que tu penserais de tit? Hein? Tit. À quelle heure tu finis? Tit. Somewhere over the river. Soir qui fond, ménage de douche, robe de danse, talons hauts sur le bois franc, rideau fermé, pas de lumière pour pas que ça sonne, râlement de mer zombie, Sinatra par-dessus. 15 ans d'attente pour un toast de Saint-Zano. Le poids des épaules, des chauves-souris. Ultrason d'espoir. À l'Halloween, Maureen. À l'Halloween. Et on va finir avec un peu le camp de set, bien sûr. Je veux être muet. Mon préféré de Comme Faut. À relire. Ta mère! Un jour, on aura 1000 ans. Et je pourrais tout expliquer. Le nom propre et le torse. La sainteté et la démence. Le mince, l'exploit, l'immense et les mots lorsqu'ils commencent. Incroyable. Quel début. Je recommence. C'est trop hâte. Un jour, on aura 1000 ans, et je pourrais tout expliquer. Le nom propre et le torse, la sainteté et la démence, le mince, l'exploit, l'immense et les mots lorsqu'ils commencent. À l'heure où le soleil s'étale en un salut semblable à la chute qui n'arrive jamais que pour les autres. Vieux jasmine extraordinaire, l'espoir à côté. Disons que la lumière a l'effet d'un hiatus. Et ça parle, et ça rit, et ça chante, et ça crie, dans le silence armé du bonheur soutenu par un atlas atteint et froissé, où les vers pleuvent comme autant de mirages.
Avec, tiens, un doux parfum de life goes on. Et j'ai autant à dire que peu envie de parler. Je veux être muet. Comme un verbe infinitif. Comme on déplace un centre. Comme on savoure un aveu. Comme on ressent le poids du monde. Avec l'envie souriante de vous souhaiter un secret qui te soit un récif. Assez haut pour parler quand l'image est seule et l'impossible certain. Oh my God. Carl Bessette, je veux être muet. Bye. Hey, je vais abstêcher 2 secondes. Je peux pas parler dans le micro, il y a beaucoup trop de blême là-dessus, ça m'écoeure. Je suis désolée, je suis pas encore habituée. Je veux juste prendre 2 minutes pour les yeux qui brillent. Écoutez-moi, là. Je vais prendre 2 minutes pour vous dire que... c'est 12 ans d'écrou. Puis c'est 12 ans de vous dans ma vie. Pour les bons et les mauvais moments. Pour les vacances pas prises. Parce qu'il fallait aller au salon du livre. À tous les hosties du salon du livre. Calice. Pour les journées entières à lire beaucoup de recueils. À dire des oui, mais à devoir dire des non, puis déchirer. À de l'argent qui n'existe pas. À des économies qui n'existent pas. À penser à vous, avant tout, avec bonheur. Fait que, pour ça, je vous dis merci. Parce que ce qui va rester de ça, c'est des magnifiques livres. C'est des poèmes qui se démoderont jamais, j'espère. On verra bien. Mais ce que je veux dire, c'est que ces poèmes-là, ils ont fait rêver des gens qui ont écrit des poèmes, qui sont parmi nous aujourd'hui, qui sont oubliés, qui sont lus, partout, à qui ça a donné envie de faire de la poésie. Donc pour ça, merci d'avoir écrit, merci d'avoir continué à écrire, merci d'être venu aux lectures, merci à tout ça. J'avais juste besoin de le dire. Subitement, tu es là, je sentais ta présence. Depuis un moment déjà, yeux fermés, poings scellés, mes lèvres soudées avec les lucioles, tu arrives. Pieds nus, je me lève et sors. Brasse et souffle les cendres. Attise les chemins de brume, les tresses dehors. Je comprends ce qui se passe. Tu me donnes les loups. Je te prends sans apprivoiser le chaos, presque à terre, secoué, à champ, attisé, plonge mes doigts dans ta fourrure douce, deviens brèche, multiples failles. Ensalivé des orteils au lobe, je me dresse comme toi, à la saillie des merveilles, m'attache, fulgure, danse, sans corde ni bride à étreindre, monter aux caresses des flammes, respirer. Jument des steppes accélère et nu galope, fume un peu sauvage, crache une forêt, aspire, piétine, lèche, avale, toute cabrée, toute cambrée sur tes soifs, m'envole, éraillé, 1 fois, 8 fois, 1000 lunes. Le miel fond au passage, tu trouves, je goûte le sang léger au niveau des jointures. Allez, Cristiano qui était pas là pour moi! La dernière personne qui nous manquait! La dernière personne qui nous manquait pour que notre cœur soit complet ce soir! Et sur ce, une
dernière personne prévue à l'horaire ce soir. Je crois qu'on va y aller avec Marjolaine Beauchamp! Pour vrai, tout ce que j'ai préparé sont perdus dans ma sacoche. J'ai perdu ma sacoche à soir. Ouais. J'ai perdu ma sacoche. Ma sacoche, j'ai perdu. Sacoche, j'ai perdu mon sel. Là. On s'en fout. On fait des choses. Je vais faire mes vieux succès comme si j'étais fucking... genre Stairway to Heaven, OK? Mais c'est pas grave, je vais le faire à fond. Une fois, je suis allée en résidence à Castleman, puis il fallait faire une résidence, puis il fallait genre imprégner de tout ce qu'on vivait, puis... c'était en Ontario, puis je cherchais une place parce qu'il fallait faire un mois là. Fait que il y avait des filles qui étaient chill au McDonald's, ils rencontraient des gars, genre, puis ils jasaient ensemble. Puis moi, je trouvais pas ma place. Puis à un moment donné, j'étais arrivée au fucking Carinas de Castleman. Un bar de danseuses. Un esti bar de danseuses que t'as genre... le plafond en espèce de métal avec de la texture genre des années 70, puis il y a des choses qui sont passées là, puis il y a du jus de vie qui s'est passé là. C'est comme un poêle, puis genre chez Carinas à Castleman, les yeux à fleur de peau. Je cherchais un spot à checker mes bottes en cuir de daim ou de raccoon indonésien, que la chicks du transit, énervée par ma gueule de Blair au crasse, voulait vraiment me vendre avec le coating. J'ai dit, ma belle, je sors juste pas quand il pleut. Qu'il fait fret. Trop peur que mon cœur pète. Je sors pas. À part peut-être au Carinas, parce que mes soeurs dansent là-bas, habillées en Ardennes, bougraises de simili-poulet. Elles sont belles en sacrament parce qu'ils sont pas désemparés. Immunisés contre Sactan, puis les noms comme Serge ou Gaétan, les mains crasses, les mains chacales, les mains chips de métal coupant, les ongles noirs, la boucane. J'ai Carinas à Castleman, tequila rose en frying pan. Ils font plus de stage, ça fait longtemps, à part les groupes, vu que c'est payant. Les filles sont là comme des romaines, ils essaient même pas de se faire une scène, ils se baignent à poil dedans ton drink, maybe to get another sip. Comme Emily, ma belle chubby, avec tes jambières comme une fairy. Une fairy tale des frères Grimm. Juste regarder feels like a sin. T'avais la craque de poule, j'avais les yeux fish-eye, t'étais partout en surround dans ma face, puis moi, one shot, j'aimais les filles. Un peu awkward d'avoir un kick. Emily, please, just flick my big. Je suis sûre les filles, c'est un peu moins flic. Ça me prendrait juste du gosse. Je m'assierais avec toi. Tu me parlerais du chauffage dans le cage de ta mère, dans le cave de ta mère. Tu essaierais de me faire à croire que laisser tout à l'envers. Puis Diane aux cheveux jaunes nous servirait des slings. Life would be so easy, Emily, don't you think? Ça me prendrait juste du guts. Je m'assierais avec toi. Tu me parlerais du chauffage dans le cave de ta mère, puis comment t'as laissé ta chambre tout à l'envers pour que le monde se rappelle que t'as déjà été petite. Tu me parlerais pas français, tu t'en rappelles même plus.
T'essaierais de me convaincre que t'en as déjà su, puis Diane aux cheveux jaunes nous servirait un sling. Life would be so easy, Emily, don't you think? Si j'étais pas comme sûre, moi tout, je n'en serais là. Je suis bonne en amour fake. J'ai du beat. J'apprends vite. Puis même si je le veux pas, j'ai un genre d'aura cheap. Cheap, comme quand je l'ai trouvé touchant, ton négligé lila. Il y avait quoi de poétique dans ton nip dépassant qui avait l'air de dire « Moi tout, je veux de la place dans ton bonheur de clown, dans ton regard de Gwen du Club Med. Moi tout, Émilie. » Je fais des enfants puis des pères. Je les offre les pères. Puis je garde les enfants. Et puis je deviens moche à rêver d'être lesbienne à Castleman dans ma trentaine. Les Caesars sont bruns, Worcestershire full blast. Ça, c'est le truc du boss, décédé il y a 2 ans, ACV d'un bécasse, une plongeur dans une main puis une snap sur le bord quand je me tiens, reste-toi. Émilie! Tu ferais du bien de sauver quelqu'un? Une petite mère, une poète. Le genre de fille qui sait pas où se mettre dans le portrait de groupe, mais qui voudrait smasher la conne, coucher à terre les jambes en ciseaux, à se penser bien bonne en concept de photo, avec ses dents 3 tons moins jaunes que les miens. Je fume, Émilie. Je fumais même en ballon, assis de mort ballonnée, je fumais pour pas crever de voir ma face black-eye dans le miroir de la toilette de ma campagne cheap. The wannabe hippie qui se met du fucking fromage de chèvre avec grilled cheese au pickle. Moi, Émilie, je mets des saucisses dans mon craft. Puis je te mettrais une bavette pour que tu gardes tes seins propres. Pour aller danser au Carinas de Castleman. Là où t'es déjà perdu. Avant même la sortie d'autoroute. J'ai tout perdu mon texte, c'est pas grave, c'est. La première fois. That's what he said. Il s'est réveillé à ce moment-là. JS is not dead. Je veux juste vous dire merci. Sans mélodrame, le cœur un peu craqué, avec beaucoup de preuves que la fureur reste et les New Generation torchent des culs. Vous m'avez prise de même éparpillée, fulgurante, expressive, borderline dans le tapis. Puis vous m'avez dit, ben oui, Marjo, tu fais de la poésie. Vous vous êtes toujours calissé profondément de cette distinction, trop souvent mise en relief, celle des initiés, de la littérature. Vous avez kické dans une grosse porte solennelle, puis on est entré, puis je me suis construite, puis vous m'avez respectée, accompagnée, validée. Puis grâce à ces gestes-là,
ben maintenant, les mots et le courage de faire des choses comme des ateliers ou des rencontres avec des vieux, des milfs, des ex-détenus, des gens qui ont du fucking besoin de poésie puis de beauté, comme mes kids de Valleyfield hier, OK? Disqualifiés par la vie, plein de courage pareil, qui restent debout, puis qui m'écrivaient des bouts de poèmes comme s'ils avaient confiance que j'avais gagné mes creds. Vous avez fait ça avec moi. Puis je vais porter ça dans mon cœur toute ma vie. C'est fucking important. OK? Parce que beaucoup de gens qui n'ont pas de voix. Puis c'est pas esthétique. C'est pas esthétique. On peut pas faire partie de la culture, vous autres. Puis, vous m'avez donné le droit d'être dans la culture. Vous avez fait ça avec moi, puis je vais porter ça dans mon cœur toute ma fucking vie. Vous le savez, je suis pas fiable. Mais je suis loyale en estime. L'écrou est mort. Vive l'écrou. Vive le fucking feu. Aide-moi. T'as pris ma photo. Pis mon numéro, oui, j'ai ton portrait, je l'oublierai jamais. Je veux sortir mon esprit, sortir, m'entends-tu? Ton steak est pourri, je veux sortir ma stupide, hey, let's go! Je me suis trop en dedans, parce que dehors c'est trop petit. Mon boss suçait ça, c'était à moi ou c'était lui. Pis toi, héros niaiseux, t'as jamais rien fait. T'es ici parce que tu veux, parce qu'on fait trop frais. Hey, let's go, let's go. Sans moi c'est trop. Quand je vais sortir des sites, retrouver ta maison. La terre va être trop petite pour nous deux, mon cochon. Pis toi, le droit. Guilé, je vais scraper ton sort. Pis va chier sur le tapis. Hey, let's go. Let's go. Ça va être trop. Hey, le screw! Graisse-toi le screw! Graisse-toi le cul, screw! J'essaie ma barre à clous.
last call? Parce que je sais plus comment ça fonctionne avec les nouvelles heures. C'est ça, hein? C'est le last call! Faut trouver le sac à margeau. Ben non. Oui. Un téléphone qui traîne quelque part, il est à Marjo, et une sacoche qui traîne quelque part, elle est à Marjo. On trouve ça? On va trouver. On a l'habitude. Ouais, on a un peu dépassé, donc ça va être pas mal la fin, je crois. Merci. Merci beaucoup. Un spectacle qui devait durer 2 heures, on arrive sur le 4. Mais merci infiniment d'avoir été là et d'être dans nos cœurs pour toujours. Et puis, j'espère vraiment que ceux qui étaient là pour le micro ouvert, vous serez pas trop déçus, vous en voudrez pas trop qu'on passe à la fin de la soirée. Après tout ça. Attends, applaudissement, êtes-vous d'accord? Oui. D'accord, merci. Je vais dire que tout le monde soit heureux. D'accord, merci. Alors sur ce, merci encore et allons prendre un dernier verre pendant que c'est encore le temps. Merci.